No laanger Zäit hu mär dann och erëm eng Wat weess de gedréint, wou mär d'Leit froen, wat si dann esou iwwert de Wanter wëssen. Ab wéi vill Grad schneit et? Keng Ahnung. Ech weess et net. Mal sagen ab 2, 3 Grad. Ab 2. Ab eent, null. Ab 0 Grad. Ech bleiwe bei Minusgraden. Null. Ab Null. Aha, ëm déi Null Grad villäit. Ech schléisse mech him un, Null Grad. Wéini geet de Wanter un a wéini hält en op? Ooh. Wann den Hierscht ophält a wann d'Fréijoer ufänkt. Ab September, wann ech mech net ieren, bis Januar. Also d'Wantersaison ass vun O bis O, Oktober bis Ouschteren, Wanterpneuen a sou. Oktober bis sou Enn Januar. Ha, ich glaube der Winter fängt im November an und ist Ende Februar oder Anfang März zu Ende tatsächlich. E bësse méi spezifesch, den 22 Oktober, kann dat sinn? Nee, November? Jo, 24 Dezember, nee, Dezember, Dezember, 24 Dezember. Da schléisse mech lech och un. Mengen ech, jo. Am 21. Dezember fänkt er an, 21. 22. Dezember und was haben wir, 21. März. 21. Dezember an den 21. Mäerz. Wat maachen d'Villecher am Wanter? Einige fliegen in den Süden, was sehr vernünftig ist, und die anderen werden von den zu Hause gebliebenen gefüttert. Ja, die meisten fliegen in den Süden, aber es kommt auf die Vogelsorte an, kann man das so sagen. Äh, aber manche überwintern auch hier. Es kommt tatsächlich auf die ja, Vogelsorte an. Jo, se sinn net hei, also se sinn vill ze kal. Wou war et am Europa am keelsten? An Europa? Äh. Jo, Richtung Nordpol. Keng Ahnung. Dat ass scho mol sécher am Norden, well do ass et ëmmer am killsten, mee genau weess ech och net. Ech soe Schieren. Ich würde sagen in Skandinavien. Skandinavien. Skandinavien, ja. Ich glaube, ich glaube in Finnland. Grönland. Ech giff behaapten Grönland. Wësst der dann och wéi kal et do war? Wat war dat keelst wat et bis elo an Europa war? Jo, gutt Fro. Minus 32 Grad. Déi kälteste Temperatur? Ech giff sou minus 20 soen. Ech schätze mal minus 40 Grad. D'kaalst Plaz op der Äerd ass minus 52 Grad an ech mengen do kéint esou vläicht 40, minus 40 sinn, minus 30. Minus 40 würde ich sagen, vielleicht sogar en bisschen drüber. Ech giff soen minus 50. Ech ginn net ganz sou déif, minus 40 an déi Richtung. Minus 50. Tëschent minus 30 a minus 35. Méi. Méi. A Sibirien waren et mengen ech déi réchst war a Sibirien war et réchst 91, da soen ech do einfach mol minus 75. An wat schätzt der war dat keelst wat bis elo a Lëtzebuerg war? Dat keelst wat bis elo a Lëtzebuerg war? Dat muss du ja wëssen. Jo, dat muss ech wëssen. Minus 15. Minus 15. Minus 22. Minus 22 mengen ech. Minus 28. Minus 28 Grad. Ech giff soen an déi minus 30 awer. Ja ich sag auch so minus 30. Minus 30? Minus 20 villäicht, jo. Firwat gëtt et am Wanter da méi kal? Ok, dat doen ass lo eng, dat doen ass, fuck, do, an do misst een am Fong drop äntwere kënnen. Well net esou vill Sonnestrale op dës Plaz kommen. Jo, ech géif soen, well et éischter owes gëtt an doduerch gëtt et och méi kal dann. Ach so, well die Erdachse sich glaub ich dreht, oder? Also, ja. Eis Rotatiounsachs ass net riicht, dowéinst kréie mir am Wanter halt manner Sonn of. Weil die Sonneneinstrahlung flacher ist und sich die Erde nicht mehr so erwärmt. Wëll d'Äerd méi wäit wech vun der Sonn geet. A firwat ass de Schnéi wäiss? Kontrafro, Wisou ass en net rosa? Keng Ahnung. Jo, firwat soll ee keen giele Schnéi iessen? Gëtt alles absorbéiert oder wéi? Oder nee, da wär et schwaarz. Nee. Wéinst der Spigelung vun der Sonn op d'Kristaller. Also richteg Grond weess ech net, ech misst elo roden, wahrscheinlech wéinst der Liichtbriechung déi komplett reflektéiert gëtt dann. Weil das Licht da drin so reflektiert wird und vollständig zurückgestrahlt wird. Oder et gëtt alles reflektéiert vun der Sonn, ja, voilà. Firwat halen d'Déieren de Wanterschlof? Weil es im Winter nichts zu fressen gibt und sie die Zeit irgendwie überdauern müssen. Deswegen hat die Natur das so eingerichtet, dass die Tiere Winterschlaf halten und wenn es dann das Leben wieder erwacht, dann werden die dann wach und können sich auch wieder ernähren. Fir dass se Wäermt an Energie kënnen halen, soss géifen se stierwen, well se näischt ze friesse kréien. Jo, ass jo, se maache jo Wanterspeck an dann gi se schlofen einfach. Ja, der Körper macht eine Pause, die fressen sich vorher die Fettschicht an und dann haben die eine Winterpause.